So ahin mane sodak pen sorkar atum sitame nang sai pipon nangji labang ke. Bang Assam sorkar Himanta Biswa Sarma nele bang government school anke akejoi pen putang dele poisa en longle putang det aphi ta alang abang ke akehai Mohon Ronghang, Gusargada English High School headmaster abang kachoklem labang ke inut along pensi 500 ke lasi lake prapjin pen laso atangka parents atum aphan chevoi nangji si choningrilo. La Gusargada school along asi la-an apoisa kehang ke chokchelo. Itum api apo a-parents atum ke long thekthe. Lasi chongdat chot chotelo chot bang long ram chot rong chot si itum kapethekji aphan la-an ta bor-i nangkoklo, koson ma lake government ahin pen nang sai pi nangkokpo. Neli sopo atum aphan chotoidun ta mane keduk det keboi det atum chongdat an bang hajira chongdat dam pensi nelitum esomar thek nangji, bang bang atum ason amek dun nangji, ano dun nangji, amen chetokbom thek nangji pusi nelitum chotoidunlo, bang along choram chot chorong chot pen sitame nelitum chotoidunlo lasi. Non an atangka nangji puta nelitum ahoklo, ram chot sitame pidetlo. Lasi non ko la chongdat chot pen an apoisa nangke-en abang ke kosonsi government grant et pen aphi le kosonsi laso atangka la-an nangkehang thulang ma pu lasi nanglitum nang sai pivek nangji labang ke. Nelitum ta non aphi aphi ansi nelitum ta kachinilo. Chinidet amatsi nelitum ta non abang ke nangchorju nangkoklo, nangchethan nangkoklo. United Student Union of Karbi Anglong mate asuka asong atum pen CEM Tuliram Ronghang aphan PMAYG scheme 11 ta development block along CBI inquiry nangji pusi pinpur lo pajirda. Karbi Anglong, ne kisom ne seng arong ong. Inglong longjon kangtui kangdai tang bolon do-ong. Inglong longjon kangtui kangdai tang bolon do-ong. Ne kachinghon Karbi Anglong, ne kisom ne seng arong ong. Ne kachinghon Karbi Anglong, ne kisom ne seng arong ong. Dera aroi atolong tongsekot pen selam pon serak nangji pusi KSA hamphang asong atum pen sodak pen chesong pon.